joto media friends phaimanjak phainai khapangni takhuk tei bukhuk songno. Chwng tini norokni bagwi kaisa good news tubui tongo, omo wngkha chini Thokai film phainai September ni 8 tarikh o release wngna thangwi tongo, Rabindra Shotobarshiki Bhavan Hall number 1 no. Hinkhe o film o casting khlaikha ani yagra o tongo Sulekha main casting o, Abir tongo, Santo tongo, hinkhe Biswanath tongo, Shankar tongo, Lila tongo. Hinkhe tai ani music director tongo Da Swkang Debbarma. Hinkhe o film chwng norok phainai 8 tarikh September o norok naimanai. O film sudu Rabindra Shotobarshiki Bhavan Agartala simi release wngya. Mo chini Tripura ni bebak thai no release wngnai, Khumulwng, Jampuijala, Takarjala, Khowai bebak jaga thai no oro film release wngnai. Hinkhe o film kha khaio jotono kha bai khuk bai phai naiphai mano hinwi, tamni bo film tabuk je present o je choli tongmani mono twi no film no swnamjak. Acha sir, nwng to saka nongni film je Thokai, phainai September ni bwswk talo phunuknai samani 8 tarik na. Acha, o film oro Thokai je hin samani oro swrwngjaknai tamo tong, nwng film ni bisingtwi tamo bujoknai lukurokno? O film wngkha kaisa thokai to norok saimankha thokai tamno hwn. Oro Lila bai Abir borok main casting o borok, borokno thokai. Borok ma dal bidal twino borok thokai borokno. Jemon borok borokno rang rwna hinwi social media o phunugo, hinkhe olo rang phaikha hinkhe borok o rangno borok chai khibo. Kwbangma thokaijaknai samung borok hamya samung khlaio. Hinkhe o film swrwngjaknai khe mono rang aji khe kaham lama twi ajidi, hamya lama twi ta ajidi. Bo hamya lama twi rang ajini bagwino last o bo police romwi nai, bo Lila last o thwibo thango. Abono norok samung rang aji khe kaham lama twi ajidi, hamya lama twi ta ajidi hwnmani aboni message o Thokai. Hinkhe o film o je sudu Thokai ni simi da na tai onno kuno part to tong, jemon emotion ba nini romantic, amo hai part rok tong. O film o bebak no norok naimanai, comedy tongo, action tongo, romantic tongo, hinkhe sadness bo tongo. O film totally family film, jotono phai naimanai film. Emni khe o je film khai tongmani hai khe tabuk complete wngmani bwswk year rok nangkha namo? Abo actually year nangya, chwng May mas o film chengmani, hardly chwng 15 days rok nangkha film khaimani. Kwbangma borok to omo hai kaisa kaisa toke khai thanga hinkhe kwbangma somoi no nango. Phiya nokni khe tangwi ang bwswk jora tei talent wngwi omo bahai khe talent wngkha, bahai khe swrwngkha omono kisa nini je talent omo lukurokno kisa. Ang puilano ani o je team rokno ang hambai yapharwi muchungo. Tamni hwnba kaisa film kai kaisa team work. O jaga o jotono sak twi samung khlaikha. Hinkhe jotono bo satung satung hinyawi, watwi ni watwi hinyawi jotono sak twi samung khlaikha. Hinkhe chwng film chengna swkang bo chwng kaisa, ang kaisa sob somoi kaisa homework khaio. Jate time naiyawi nogono preparation kaham khe talangya khe chwng spot o thangkhe film lerya ta. Nogono preparation nai tongo. Tini tam scene nanai, tini samni samni casting nanai. Amo khe preparation naiya kwini chwng spot o thangwi se khlai tamo jora naliya ta. Acha sir, oro ta kaisa. Nini o film o sobche attractive scene ba naijak kuknai rok sabai short sabni. Ang bo actor ni. O jaga bo je first to last scene khe no phano bini best wngya, jotono ni best. Mane ang je naimani mote hwnkhe kebono bo best hinwi ang nukya, jotono best samung khlaikha o film o. First to last bebakno best scene tongo o film o. Na, abo to thik tongo sir. Tobono jemon suna thangtini, bataini thangtini khe to khoroksano to kisa le marebla, abo hai khe sab. Oh, ang khe ani mokolo hwnkhe abo nainai rok se saiman sinai. Norok se comment khaijak naimani pore. Abo norok 8 September o jotono thangwi naibaidi, norok naimani bisingo no norok saiman sinai. Acha, sir, nini o cinema bo bo thai rogo phunukjaknai khakai tongo? Ang puila sai thangkha, chini cinema Khumulwng, Jampuijala, Takarjala, Tripura ni bebak thai no chwng o film no phunukna hinwi uansuk tongo. Special bhabe Durga Puja ni season o chwng o cinema no phunukna. Hwnkhe shooting khai tini kung kebengmung rok da phaikha? Shooting khai tini to kebengmung to sob somoi je kunu samung kaham khai tini kebengmung phai. Teibo no chwng o kebengmung rok no ukologo tonwi ni chwng bwswng agwi samung khai. Hwnkhe ang ani Da Swkang music director. Kaisa paithago swngna muchungo. Nini bisingtwi nwng to Tripura haste gwnangwi nono joto borok no sio je film ni director hai khe ba Tripura haste gwnangwi bo, bo nono award manjak nwng. Abono Tripura haste ni lukurokno Nini film ni bisingtwi tini je press meet ni bisingtwi tamo kok kwcharna muchung do sakha. Ang tini norokni bisingtwi no kaisa kok kwcharna muchungo. Tabuk je chini je tabuk present no chini borok rok belai no hamya lama yapri se tongo. Ang film, jehetu ang film ni bisingtwi no borok no kaisa message kaham rwnani chaitogo sob somoi. O film no kaisa nainai borok kaham lama yapri senani kaisa message manai. Ang abono samano youth rokno ang special bhabe ang message rwna muchungo. Jara hamya lama o thangwi tongma rok. Hamya lama bolte sudu drugs chamani simi hamya lama ya. Buini bihikno twi kharo, abo kaisa hamya lama no. Kwbangma norok saimano norok media rok. Je hamya lama rok yapri sanai rok, norok dati dati. O film twi nugwi nai? A film ni bisingtwi norok nugwi nai hamya kaham lama yapri sanai film ni bisingtwi. Tabuk jora koita khaijak kha sir nwng? Tabuk jora ani pasta film khaikha, amo pasta wngnai. Hwnkhe short film to khaikha tini no. Hwnkhe abono, hwnkhe a film ni twi ang chini music director Das Channel no bo kok thaisa swngbai kho. Tamni hwnba kaisa film o music ni belai important. Important. Emotional tumnai, action tumnai, sadness tumnai, bebak tumnai amo music ni kaisa important roles tong. Hwnkhe Das Channel no bo thaisa kok swngbai.